Пачаясул аскаразул хъулби рахъи. Имам Шамил Шавкат кутакалда билълъана, щун бачӀунеб гӀор гӀадин гӀажаибго бачӀана. ГӀахьалчӀиса МуртазагӀали. Пачаясул чукъбуз ва гьезие мутӀигӀал магӀарул мунафикъзабаз халкъалда зулму гьабулеб букӀана. Гьединлъидал Даргъов вугев Шамилихъе росабазул вакилзаби рачӀунел рукӀана, гъазават гьабизе магӀарухъе вачӀаян гьаризе. Гьез абулеб букӀана, жамагӀатал имамасе мутӀигӀлъизе хӀадурлъун ругилан. Цо къоялъ имамас ЧӀикӀаса ГӀамирханида абуна, сапаралде рахъиналъе Къуръаналъул истихара гьабеян. Нахъисеб къоялъ ГӀамирханица бицана, дида макьилъ дунго черкесазул бищун борхатаб Эльбрус магӀарде вахун вихьана. БитӀун тӀогьиве щванилан ккараб мехалъ, цебехун цойги борхалъи бихьана. Гьениве вахине гӀураб къуватги дир букӀинчӀо. Дида ккола, цо Хунзахъ бугеб кӀудияб хъала хутӀизегӀан хутӀарал хъулбузда нилъеца кверщел гьабиларилан. 1843-абилеб соналъул октябрь моцӀалъул ахиралда 10 000 чи вугеб аскарги бачун, Шамил къватӀиве вахъана. Имамас сапаралде вахъунаго, нухда ругел росабалъе чапарал ритӀана, гъазаваталъул бодулъе гӀадамал рахъинаризе. Гьез хабар биччана лъарагӀлъиялде унев вугилан. Сордо-къоялда жаниб 70 километр гӀанасеб нухги тун, Дилималдасан Ансадерил магӀарде щвана имамасул аскар. Гьенире щваян лъазабун букӀана цогидал магӀарул наибзабаздаги. Имамасул аскаралда рукӀана чӀамалалги чӀикӀаселги. Гьеб заманаялъ гӀемер чвахун цӀадалги ран, аскаралъе нухда ине захӀмалъулеб букӀана. Киналго кьижараб сардилъ гӀужалъ тӀадеги вахъун, имамас гьарулеб букӀана: «Я, БетӀергьан Аллагь, нижеда бихьулеб буго мунапикъзабаз гьабулеб квешлъиги пасалъиги. Иш гьедин батани, дуца нижее гьездасан бергьине кумек гьабе. Нижер амруги бигьа гьабе. Дуе гьел гӀодорегӀан гьаризе бокьун батичӀони, ниж гьоркьоса чи камичӀого тӀадруссинеги гьаре», – ян. Гьеб заманаялъ имамасда гьадинаб магӀнаялъул Къуръаналъул аят цӀалулеб рагӀана: «Чан росу нижеца гьалаг гьабураб, зулму гьабулел гьел рукӀаго», – ян. Гьелдалъун Аллагьасул рахъалдасан кумек щвезехъин букӀин бичӀчӀарав имам цӀакъ вохана. Ансадерил ракьалде щведал, имамас Къебед МухӀаммадил къокъаялда амру гьабуна, Онсукколо росдада цебе бугеб магӀардеги рахун, гъоркье рещтӀаян. Цо наибасул чабхъен гьеб бугилан ккун, ансал АхӀуд рахъун рачӀунеблъи лъалаан имамасда. Муридзаби магӀарде рахун рихьидал, ансадерил гӀолохъаби гьезда хадур рачӀана. Ансал гӀагардегӀан щведал, имамас рекӀаразул аскаралда амру гьабуна гьезде гьужум гьабеян. Ансал нахъе къана ва нухда 100 чиясул жаназаги тун, росулъе лъутана. Имамас гьезухъе чапар витӀана, шаригӀаталъе мутӀигӀлъани, щивго чи чӀвазе гьечӀилан абизе. Ансадерил церехъабаз жаваб гьабуна, гьев питначиясда жидер хвалчаби гурони кӀалъазе гьечӀилан. Шамилил аскарал Онсоколо росу гьужум гьабун бахъана. Имамас ансадерида кӀал гьикъана: «Нужер гӀалимзабазул игӀтикъад пасалъи сабаблъун чан чиясул би гӀодобе тӀезе ккарабилан». Онсоколо букӀараб гӀурус аскаралъул хъала ункъо къоялъ сверун ккуна. Хъалаялъул рахчун рукӀана ансадерил мунапикъзабазул бутӀрул. Гьезие кумекалъе ГьаракӀуниса, Рихьуниса ва Къудукьа мунапикъзабиги рачӀана. Хъала жибго теян абурал наибзабазда Шамил цӀакъ кьварун кӀалъана. Щуабилеб къоялъ муридзабаз гьужум гьабун, хъала бахъана. Хъалаялда вукӀарав 500 чиясул цо чи гурони чӀаго хутӀичӀо. Хъалаялъул букӀанщинаб ярагъги, гӀарадабиги, тункӀихерги муридзабахъе щвана. Унсоколо хъалаялъул ратарал гӀемерал чӀалабиги муридзабаз цӀагъун рухӀана. Гьел рукӀана ансадерицаги гендерицаги гӀурусазе хъала базе ракӀарарал чӀалаби. Гьеб рагъда муридзабазул 120 чи шагьидлъана ва 1520 чи лъукъана. Имамасул амруялда рекъон, муридзабаз ансадерил росу бухӀана ва ганчӀида гамачӀ течӀого биххизабуна. Солдатазул ва ансадерил къайиги муридзабаз давлаялъе бахъана. Ансал мутӀигӀ гьаризе кӀведал, Шамилица шукруялъул как бана. Ансадерил хъала бахъулаго, КъаратӀаса кьукьулазул къокъаялъ бергьараб бахӀарчилъи бихьизабуна. Имамас кьукьуласда абуна: «Унго дур хвалчадул паркъи, Валидил Халидил хвалчадулалда релълъун бугеб куц, мун гьев асхӀабасул цӀар босизе мустахӀикъав вуго», – ян. Валидил Халид ккола рагъуе кутакаб гьунар букӀарав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, машгьурав асхӀаб. Гьелдаса нахъе КъаратӀаса кьукьуласда Халидилан абулаан. Имамасул аскар лъарагӀлъиялде бачӀунеб бугин рагӀидал, аскаргун генерал Клюгенау Индираялде вачӀана. Лъабго къоги гьениб бан, генерал Щураве тӀадвуссана. Гьесухъе хабар щвана имамас Унсоколо хъала сверун ккун бугилан. Хъалаялда ругезе кумекалъе Щураса вачӀарав Клюгенау Ансадрил росу сверун ккурал имамасул аскарал рихьидал, ХъарачӀи хъаладухъе ана. Гьес солдатазда амру гьабуна Ансадрил нухалги ахалги кквеян. Солдатаз ахазда кверщел гьабуна, амма муридзабаз нух гьезухъе биччачӀо. Муридзабаз 300 чиги чӀван, кӀиго гӀарада бахъидал, генерал аскаргун Хунзахъе лъутана. Унсоколо хъала кверде босун хадуса имамасул аскар ХъарачӀибе ана. Гьенибги букӀана гӀурусазул хъала. Гьеб цӀунарал солдатал дагьаб рагъги гьабун, жалго бергьунгутӀи лъайдал, кверде рачӀана. Гьениб букӀанщинаб къайиги ярагъги муридзабазухъе щвана. Нахъисеб къоялъ Балахьуниса Мусал аскаралъ Балахьуни хъала сверун ккуна. Хъалаялда рукӀараз муридзабазул гьужум нахъчӀвана. ГӀарадаги бан, хъалаялъул къадада каратӀ лъугьиндал, муридзаби хъалаялда жанире рорчӀана. Гьенир рукӀарал солдатал тӀубараб къоялъ муридзабазде данде рагъана. Хъалаялда сверухъ ругел рукъзабахъа къватӀибеги кьвагьулеб букӀана муридзабазде. Къасиялде муридзабаз хъала цӀунаразул 130 чи чӀван, гьеб кверде босана. Хъалаялъуб батана кӀудияб гвенд цӀураб тункӀи-харил нахърател ва ролъулги яргъилги цӀурал гвендал. Гьебгощинаб давла щвезе кумек гьабурав Аллагьасе шукруги гьабун, имамас гулби муридзабазе рикьана, хутӀараб ярагъги къайиги цӀунизе битӀана. Гьелдаса хадуб муъминзабаз Макъсохъ хъалаги бахъана. Жидерго аскаразе кумекалъе щварав генерал Пассек магӀарухъ нахъе къана. Гьесул аскаралда хадур арал чачаназул наиб ШугӀайбил муридзаби ЦӀатӀани хъалаялде тӀаде кӀанцӀана. Имамас ЦӀатӀанихъ гьезухъе чи витӀун вукӀана гьадинаб кагъатгун: «Дие мутӀигӀлъани, нужеего лъикӀаб буго. ГьечӀони, дунгун рагъизе хӀадурлъе», – ян. ГӀурусазе кумек гьабун, муридзабазда данде рагъизе росу щула гьабулел рукӀана гьел. Хъала цӀунараз муридзабазул гьужум нахъчӀвана. Ахираб къуватги бакӀарун, солдатаз хъала цӀунулеб букӀана. ГӀемер кьвагьиялъ гьезул гӀарадаби квер хъвазе кӀоларедухъ рагӀарун рукӀана. Къасиялде муридзабаз хъалаялда кверщел гьабуна. Гьеб къоялъ чанги бахӀарчи шагьидлъана. Гьелдаса хадуб муридзабаз ГӀахьалчӀи хъала бахъана. Кверде рачӀарал солдатал наибзабазда тӀад рикьулел рукӀана. Гьел къояз цо солдатазул багьа 10 шагьиялде ккун букӀана. Имамасул низамалда рекъон, бокьун асирлъуде рачӀарал тушбабазул цониги чи чӀвалароан. Анкьабилеб сентябралъ Шамил ТӀанусиве щвана. Имамас хунздерил гӀадамазде ругьел битӀана: «Нуж капурзабаздаса ратӀалъулел ругони, нужее цӀарги реццги букӀине буго», – ян. Хунздерил гӀадамал кӀийиде рикьана. Цо-цоял имамасул рахъалде рачӀана, цогидал, хасго ХӀамзат имам чӀваялъул гӀахьаллъарал гӀадамал, гӀурусазул рахъги ккун, хъалаялъуре кӀанцӀана. Имамас 4000 чиги вачун, Къебед МухӀаммадги Къарахъ ГӀабдурахӀманги ГьоцӀалъе ритӀана. Гьениб хъала цӀунаразе нухмалъи гьабулеб букӀана капитан Кузьменкоца. Гьужум гьабун, хъала бахъизе кӀвечӀо. Кверде вачӀине Кузьменко разилъичӀо. 20 чи хутӀизегӀан рагъана солдатал. Муридзабаз хъала бахъана ва кверде росарал имамасухъе ТӀанусире ритӀана. Имамасул аскараз генерал Клюгенау Хунзахъ анкьица сверун ккун вукӀана. ГӀурусазул баяназда рекъон, 1843-абилеб соналъул августалда декабралде щвезегӀан, гьезие 2620 солдат камун вуго. Муридзабаз гьезухъаги бахъун биххизабун буго 12 хъала. Гьенисан имамасухъе давлаялъе щун буго 27 гӀарада, 2252 туманкӀ, 13816 гӀарададул гулла, 357 туманкӀул гулла ва тункӀи харил 819 кило.